Salut. Salut. Salut les confinés. Salut les enfants. Hey. Aujourd'hui c'est un peu spécial. Bienvenue au cours de bruitage. Hey, la batterie, man. Le sax. Voix de tête. Ouais, tu l'as? Hein? Bah cool ça. Le sax. Pour faire des bons bruitages, il faut écouter aussi. Eh ben, la guitare wah-wah. Wah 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 wah. Wah wah wah. Wah wah. Tu l'as? Voix de tête. Hey! Cours de bruitage. La trompette. Voix de tête. Avec un petit décroché là sur le côté. Là. Le geste, ça aide. Yeah! Manu Dibango! Hey! On pense à tous les aides-soignants, à tous ceux qui sont sur le front. On vous embrasse et on vous envoie plein d'énergie. Hey! Le sax! Le charlet de la batterie. Titi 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 titi. Hey! La wah-wah. Allez, aujourd'hui on danse. On vous embrasse. Et on n'oublie pas, à 20 h, on se met tous sur le balcon, on applaudit notre personnel soignant. Ok? Voilà, et on embrasse aussi tous les gens qui sont sur le front, voilà, ceux qui travaillent au supermarché, les toubibs, les pompiers, oui, les pompiers, les gendarmes, la police, l'armée, ceux qui sont dans les champs, ceux qui nous font manger. Merci, demain on fera une spéciale pour eux. Je vous embrasse, et une pensée pour Manu Dibango. Ciao man, allez, Africa. Africa.